gini lah, dia pegang tangannya si Ando gitu sambil gemeteran gitu, tremor dia. Tuh kau denger gak suaranya Doh? Bahkan bukan cuma si Gi aja, jadi si Dori sama si Reva pun denger suara yang sama. Suaranya tuh kayak suara orang rame gitu, tapi dari kejauhan gitu loh. Kayak ada suara rame orang gitu, tapi gak deket, kayak jauh gitu. Tapi lama kelamaan tuh suara tuh makin mendekat gitu. Sampai si Reva lah nanya, tuh itu suara apa tuh kok tiba-tiba rame? Si Igi yang dari awal tuh takut udah megangin tangan si Ando ini. Duh kayak mana Doh, masa beneran pasar itu ada sih Doh? Si Ando ini sambil fokus dengerin suara yang kawan-kawannya juga dengerin nih. Dia memastikan kalau ini kita beneran masuk di wilayah pasar dia gak sih? Karena di wilayah inilah yang memang sering munculnya pasar gaib tadi. Sambil pelan-pelan gitu si Ando lah ngasih tahu sama kawan-kawannya, kayak kita beneran di pasar dia.